Zomite i damkim tek hiam aw huai, i channel panin a thakin ah kimawk kik hang ei. Tuni November 23 ni hi in ah, Zogam thuthang, Chin State thuthang tuamtuamte simkhiatna, genkhiatna nei ni. A masa pen in ah Zomi National Party page panin ah bang thu hong suaksak uh hiam cih leh, Cikha khuapi ah ZNP party in ah zumhonna nei ci-in ah, thusuahsakna hong nei uh hi. November 22 ni in ah Tedim District sunga om ahi Zomite adingin ah khuapi thum i neihte lakah Cikha khuapi ah Zomi National Party, ZNP party zumpi khat honna nasia takin kinei a, tua mun san ah sial lian mahmah khat zong kigo hi ci-in ah, ZNP party page panin ah hong thusuahsakna hong nei uh hi. Hih party zumhonna sungah Cikha khuanu khuapate zongin ah, party memberte zongin, ciang khua tuamtuam tek panin ah khua 15 val bang mate, tua bangin ah party zumhonna sungah kihel thei ahih manun ah kilungdam mahmah a, gualzawhna nasia takin kinei thei hi ci-in ah Zomi National Party page panin ah hong tenkhia uh hi. Hih tawh kizui in ah i theihsa ahi, MRTV page, MRTV panin zong Zomi ZNP party in ah tup le ngimnate zong genkuan genna ngah thei ahih manin zong, Topa hong ompihna, Topa in ZNP party hong makaihna zong hi ci-in ah, mu ing. Tua ahih manin ah, ZNP party zong Topa in ompihna tawh mavang to tektek ahih manin ah i lungdam mahmah hi. Topa in ZNP party thupha piaksak hen aw. Tak ciangin ah a zom in ah nunga news a i gensa ahi Kali le Gangaw kikal ah kidona kikapna ah CDF Hakha galhang khat in ah a nuntakna hong piakhia hi ci-in ah, news om ei maw. Hi in ah Kawlgam Chin, Kawlgam galkapte Chin State tungah hong kahtohna uh tawh kizui in ah Kali le Gangaw kikal kikapna ah hih Salai Sang Ha Zin Thang in ah hong nusia hi cih thu kiza hi. Hih hong nusia galhang Salai pa pen a luangkhawm pen kingah zo lo ahih manin ah, a lawmte in ah ama i puansilh nikte ahi zongin ah, a vatzan, a vanzatte ahi zongin mate, ama i man hotute in a innkuanpihte tungah na tun in ah na na puak thei uh hi. Hih hong nusia galhang Salai Sang Ha Zin Thang pen ama i naupa zong mate CDF Thantlang, CDF Thantlang ah a lut ngei khin hi a, amah zong a beisa May kha 14, 2025 ni in zong gam le minam a ding a nuntakna a na pia khin maw. Hi in ah, tu in ah ama i sanggampa ahi Salai Sang Ha Zin Thang zong Kali le Gangaw kikal ah hih SAC te kikapna ah a nuntakna hong piakhia. Hi in ah, tua bek hi lo in ah, ama luanghawm, mipi galkapte in a ngah zo lo hi mah ta se leh, ama i silh le ten ahi zongin ah, a vanzatte ahi zongin ah mate, a innkuanpihte tungah na ap thei maw. Ciangin ah hih a zom ah November 22 zan 11 PM hun in ah KTV khat ah Kawl galkapte kikapna, kithahna om hi ci-in ah thuthang om ei maw. Hi in ah Pagu Region Zikong khuapi ah om ahi KTV khat ah Kawl galkapte le palik mi sagih gualnop laitak un ah mipi galkapte in ah thakhat thu in ah na na lut in ah, tua Kawl galkapte le palik mi sagihte tua mun ah na na kap lum in ah si pah hi. Tua bek tham lo in ah amau i vanzat galvan ahi zongin ah mate, thaute zongin, thautangte zongin ah kingah hi ci-in ah hih mipi galkapte lam panin ah tua bangin ah makai khat in ah genna hong nei hi. Tua ahih manin ah, hih mun san ah zong Kawl galkapte omna KTV a gualnop laitak un ah mipi galkapte in ah a va sim, a va that uh hi ei maw. Tak ciangin ah hih a zom ah Mugo khuapi zong, Mugo sunga om mipite zong galtai in ah kithawithawi ci maw, galtai dingin ah. Tua ahih manin ah Mugo khuapi pen i theihsa mah bangin ah TNLA te in ah tua Mugo khuapi pen Kawl galkapte khut sung a ap uh hi a, ahi zongin ah mipi galkapte in lah hih pen, Kawl galkapte khut sungah ap zo lo ding hi ung a cih tak ciangin ah, tua bangin ah hih pen kikapna piang thei ding hi. Kawl galkapte hong lut le pen i khuapi sungah kikapna, kidona mipi galkapte tawh hong om thei ding ahih manin ah, tua hong lut ma un ei kihemkhia ni ci-in ah mipite a na kihemkhia uh hi ei maw. Khai le guai tu-in ah hiah minta lai hi, actor khat mate, minta khat lai hi ciang food blogger khat zong ahi mate. Kyaw Wanna maw, Kyaw Wanna pen kikaplum hi ci maw. Hih Kyaw Wanna pen, amah pen online tungah mate, amah le amah video kizaih khat hi-in ah, an neknate video kizaih in ah, tua pan ah online panin ah minthang mahmah khat ahi hi Kyaw Wanna pen a motorcycle a hawlna panin ah kikaplum hi ci maw. Hih Mingaladon District, Mingaladon District ah November 22 ni mate, nitak lam nai 8 pawl in ah a motorcycle tawh a vakna panin ah thau tawh nih vei kikap in ah tua mun ah ong nusia pah hi ci-in ah KTM Media te in ah genkhiatna ong nei hi maw. Hi-in ah amah pen an nekna video kizaih in ah online tungah hih bangin ah pinkhia mate, tua tawh a minthang mahmah hi Kyaw Wanna hi-in ah motorcycle tawh a vakna panin ah kikaplum maw. Hi-in ah a kuate i kap, kuate i thah cih zong bel kigen kei na maw. Tua ciang hi-in ah Kawlgam phone cih pen a lah a dah huai mahmah hi maw. Tak ciangin ah a zom ah hih November 23, 22 kim in ah thuthang khat ahi zuaukhem, online panin ah zuaukhem maw, sum zong mi tul val kiman in ah a vante uh zong kisusia gawp ci maw. Hi-in ah online tung panin ah zuaukhemte omna hi Thailand Myanmar gamgi Shwekokko khua panin ah gamdang mi bekbek tul val kiman ci maw. Hi-in ah SAC te in ah hih Shwekokko Scam Center panin ah computer 283,893, mobile phone 20,750, Starlink 101, router 21 le van tuamtuam a matte uh hih dan in ah susia gawp in ah online tungah ong khahkhia uh hi maw. Hi-in ah tua a mante lak ah a tamzaw pen Sen gam pan ci maw. Ciangin ah US te Scam Strike Force phuankhia in ah Scam Center teng siansuah ding hong kipat uh ciangin ah hih thute hong piangkhia hi. SAC le BGF te zong linglawng in ah buai mahmah ci maw. Hi-in ah hih US te in ah hih online pan a khemna tam lo ciang amau siansuah ding in ah hong kiging hong paikhia uh maw. Hi-in ah hih siansuahna kizom toto a, ahi zongin ah KK Park dan in ah Shwekokko khua bel ahih leh kisusia lo ding ci-in ah BGF spokesperson thugen theihna nei Nai Mong Zaw maw, Nai Myo Zaw maw, tua in ah genkhia ei. Hi-in ah hih online panin ah zuaukhemna mate. Tu nungteng zong Malaysia pen coffee cih mah, singgah cih mah khemna na na om in ah, tu-in zong hihte khong mah hi pah tam maw taw. Tua ahih manin ah na sia ei guai. A computer khong, a phone khong hih bangin ah kitamsak gawp mate, susia gawp. Hi-in ah tua computer 2,000 val maw, mobile pen 20,000 val cih bangin ah, hih bangin ah SAC lamte susiatna na na bawl uh hi maw. Ciangin ah hih a zom ah bang om hiam cih leh November 23 zingsang lam in ah Kawl galkapte i bawl sawm mate, hih hong tung ding December kha sungah kiteelna a bawlna ding uh ah deih lohna lungphona pen American tungah nasia takin ah Kawlgam mite in ah na nei in ah White House mai ahi zongin ah mate, hih Sente i embassy tanyawng mai ah tua banah lungphona na nei uh hi. November 23 zingsang lam in ah American US gam sungah om Kawlgam mite in ah Kawl galkapte i bawl ding kiteelna pen deih lohna lungphona American tungah na nei in ah White House mai ah tua bang nasia takin na nei in ah, hih Sente i embassy mai ah zong tua bangin ah na nei thei uh hi. Tua lungphona pen hih Kawlgam gamvai Sente hong kihel nawn loh nading mate. Tu ciangciang a hun beisa pen Sente i panpihna tawh Min Aung Hlaing te zong a gam tangtang zo bek hi a, hi thei leh Kawlten, sorry, Sente in ah panpih lo hi leh pen mipi khut sungah i Kawlgam pen mipi khut sung a tun khit na mel zong thei khang maw taw. Tua ahih manin ah Sente i panpihna tawh Min Aung Hlaing te zong tu ciangciang a ding toto thei bek hi in ah, tu in ah hih lungphona pen Kawlgam vai ah Sente hong kihel loh nading ahi zongin ah Kawl galkapte in ah hih a mat uh mate, NLD makaite zongin ah hih galvai ah a mat limlimte uh pen tua bangin ah i khahkhiat ding ci-in ah lungphona na nei in ah, hih US te i White House mai ahi zongin ah, Sen China te i embassy tanyong mai ah tua bangin ah US gam sunga Kawlgam mite a omte ah lungphona a na nei uh hi maw. Ciangin ah hih lah leitung, Japan le Sente zong a na kibuai mahmah hi maw. Amau kikal zong kilem lohna na la om in ah, tuni ah Taiwan gam kim a om galphualte ah pen missile galvante tuahkhol, kigingkhol, ready khol in ah hih Japan Defense Minister pa in ah genkhia maw. In ah Taiwan gam kim a om hih galphualte ah missile galvante tuahkhol ding, ready khol ding in ah Japan Defense Minister pa in ah November 23 tuni in ah genkhiatna na nei hi maw. Japan Defense Minister pa in ah hih Taiwan gam a om galphualte pen en in ah a paina pan in ah missile galvante tuah ding ngelna a nei hi maw. In ah hih missile galvante thuah leng i gam sungah siat theihna panin ah hong hu mahmah ding hi ci-in ah genna nei lai. Japan in Sente kiangah Taiwan na do uh leh za a za ka hu ding uh hi ci-in ah vauna genna na nei lai maw. Tua ahih manin ah hih Japan le Sen pen tu tadih in ah amau a kilem het lo maw. In ah tua in ah hih Sente kiangah no Taiwan a lak uh leh pen ko zong panpih, za a za panpih ding hi ung, za a za nanpih ding hi ung ci-in ah Japan Prime Minister nu in ah a genkhiat sa hi in ah maw. Tua zong, tua i a genna tungtawn a Sente zong a heh mahmah uh hi in ah, bang koi bang in ah thu le la hong pai tam maw. Tu in ah hi leh hih Japan Defense Minister pa in ah missile te Taiwan lamah puak un, ready khol un, na missile galvante uh thuah khol un ci-in ah thupiakna na nei maw. Kha le guai, tu in ah hih lai-ah Pu Suan Kim in ah ZNP party thupi a sakna ahi zongin ah ama i muhzia mate a genna hi in ah tua zom ngai to pah ni maw. Lungdam ei le, a naupang bel kai phial a, bangmah thei lo pen kai zongin ah, makaite na hun nong piak ah lungdam. Tuni ZNP vai hi zaw ih ciang na US News zong den ciang hun i ngah le gen ni nai zong US News sang ZNP vai them cik Zomi National Party tua pen thupi sa kai manin ah, comment ai kei leh ka muhna them hong gen nuam ing. Khatna, နွေဦးတော်လှန်ရေး i cih hun sungah Chinland Government cih hong kipan in ah, tua mah in ah a tuamtuam affiliation ahi zong, vaihawm khopna zong tuamtuam om in tuate a daupai zawh loh ciangin ah Laiholh group ten ah Laiholh ci nuam lo, Lairam ci lo in ah Chinland Government hong ci in ah CC hong ci hi. Tua နွေဦးတော်လှန်ရေး a damsuak hi in ah Khamtung bup pen Chinland Constitution CC in hong makaih suak hi leh Zomi i cih mun om nawn lo in ah Zomi i cih mun pen Lamka ahih kei leh Tulsa peuh a kituah ding hi. Kik thei in ah a kilehsiang ding ahi kei zong, tu laitak dinmun pen tua Spring Revolution i cih ahih kei leh si a Khamtung bup liak ah Spring Revolution i cih sanga, Laiholh government a cih a hat hun pan a themcik tun hong kihei ding kithawi in ah, okay, New Chinland Congress, CC dang khat, Pu No Than Kapte makaihna nuai-ah CC dang khat party ang ding. Tua lo Zomi National Party ci-a nam nih hong om thei in tua pen minam min pua party Chin State ah Zogam ah nih om thei cih pen tua pen mipite in ah i pilvang ding le i san theih ding. Na khat peuhpeuh pen a hoih khempeuh zong kisang thei pah tuan lo. Mihing khat pen in ah i sansa khat pen laih ding haksa mahmah. Tua ciang haksatna tampi bel om inteh. Ahi zong ka gensa mah bangin ah khatvei gen pha leng, နွေဦးတော်လှန်ရေး hun sungah a lauhuai khep penpen le naupangte a khem zo penpen Lairam Constitution. Lairam Constitution a pen a galkap pen CNF hi in ah, tua lo a dangte pen pangbel galkap hi. Tua pen Lairam Constitution pen tu-in ah 2025 December 28 a election kiteelna in ah themcik tua Lairam movement pen hong dawisak in ah, amau hong hi nawn lo phot in tu-in ah New Chinland Congress Party, Tua pen Pu No Than Kapte amau pawlpawlte in hong kipan in ah, tua lo a mapang khawm ah ZNP, Zomi National Party cih hong pai kik nungsang hih pen bang hiam cih leh mihingte in ah diamond i ngah leh diamond lak ding hi a, diamond i zon laitakin ah kham, gold i ngah leh zong tua kham pen i lak kisam a, tua kham i deih laitakin kham a lem kei leh zong silver, sum ngo khong i ngah leh zong tua i lak kisam hi. Tua ciangah mipi in ah gambup in ah i deih pen free and fair election, gambup a huam suak taktak a kiteelna kideih penpen hi in ah, a hiang tuate a baih lohna mun ah i ngah bangbang a hang in ah bang party om ta leh, bang makaihna om ta leh, Zomite pen bangbang hi leh Zomi ci nawn kei phot in, hemkhia phot ni cih hun om thei lo a, mite in kithuak to ding hi in ah. Tun genin America in ah Venezuela pen a gam sungah covert a simthama sungah lut in ah, tua ciang a pualam ah navy te a lom a lom a koih ahi ve. Tua in bang hiam cih leh US in ah drug zatui pau lam a Venezuela government pen communist le socialist te makaihna nuai pan a khel nuam maw, ahih kei leh drug taktak a vei maw, ahih kei leh Nicolas Maduro a laihkhia nuam maw, ahih kei leh US in ah Venezuela gam leitang hoih mahmahna sungah sum ngote la nuam maw, tua pen kuaman kithei lo. A tungah a cover, a tunna, laibu tunna, laibu mai pen bel drug hi phot e, Trump i a koihkoih pen drug hi in, a hiang a taktak a sungtawngah US in a deih van tampi tak om Venezuela. Tua ciangah mipite lungkim khop dinga zong government kikhel thei. In, ka cih nopna bul a bel na peuhpeuh pen leitung i cih pen thumanna cihtakna pen mimal in i neih ding nambat khat thupi masa. A nihna i kim i pam ah bang gamtang koici kikalsuan i mite kikhel thei hi lo. Venezuela mite in tu laitak US tawh kizop ding lunggulh mahmah. A gam sung mite in deih, a yang makai dictator te in deih lo. Kawlgam in zong tua pen gambup in a democracy deih, a yang a pek ngam taktak Kawlte tawm mahmah in a, Tainta teng pek thapai. Tua ciang a sawtsawt ciang a Tainta movement piang den kei ciang a tu in a kiteelna, a man ahi zong, a man kei zong, free ahi zong, free lo ahi zong, kiteelna a om limlim pen tua sungah Zomite mapan theihna khat hong kihon kik. A diakah ZNP cih party in license a ngah pen, tua pen nambat khat lungdam huai. Mailamah i sep ding kei bang thupi ka sak, i pute zong om pha nawn kei in cin. Mailamah i sep theih ding thupi ka sak mahmah ung bang hiam cih leh Zomi National Party hong phal buang un. Tan 4, tan 8, tan 10 curriculum te sungah Zolai i guan kik zawh nading. Galkapte i makaih ahi a, USDP i makaih ahi a, NLD makaih ahi zong, kuakua makaih ahi zong tua pen Zolai curriculum te sungah, laisimbute sungah ginataka a kiguan kik nading. Zomite na English Mangpau thei ding, Kawlpau thei ding, Zopau thei ding, trilingual, pau nam thum ginataka pau thei ding. Pawlkhat in ah Mizo pau pau thei in ah lungkim mahmah, tua Mizo pau pen an tawkna kizang ahi ve. I zawn luat mana Mizoram ah an kitawi mana tua kithei hi bek in ah, tua pen professional a kithei hi lo. Mizo pau i sanggamte pau hi in ah, i naute pau ahi ve. Themcik hong pil zawk deuh man uh a tu in ah, amau pau a hoih zaw tawh kibang bek hi in, i naute pau ahi ve. Paihte pau hoih hawm cih khawng pen Paihte pau pan a hoih a sak tengteng uh a lak khawm. Polite cih kammal pen Mizo pau ah kammal om ngiat lo ciang, aw, polite pen Paihte ah hoih a cih ciang hoih i mawk a, hawm a cih hawm khia, hoih hawm ci ni cia hoih hawm a bawl uh. Tua bang khat ah i naute pau pen tu laitaka Kawlgam zawng lo mahmah ih cianga naute kiangah an tawk pau Mizo pau thei in ah tua pen pil kisa hi ve Zomite. Amau pau khawng pen pau thupi a ngaihsun kha hi lo. I pau pen pau thupi phot. Zomite in Zo pau, eima pau pen pau thupi nambat khat. A nambat nihna Kawlgam a om ih cianga Kawlpau zong a thupi zaw kan taktak bel leitung universal language hi, the world class lingua franca hi. America, British, Mangkang bang i cih liang ngakngak Mikangte, pau, English pen, tua pen ei pau thum i theih ding. Tua lo Mizo pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Falam pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Pau thupi taktak pen Zo pau gina thei ding, Zo lai gina thei ding. Tua khit ciang Kawl pau zong thei lel ding, Kawlgam om i om leh. A nambat nihna English hi ding cih bang tua pen ZNP in mailam ah kalsuanpih ding tua pen hoih sa mahmah ing. Tua lo mipite in zong tua dingin ah mapang ding hi hang. A hangin ah, dena ka gen, na phawk ding uh, mipi in zong na teel ding uh ka deih ngaungau pen bang hiam cih leh, diamond i zon laitakin ah diamond i ngah kei leh, tua lakah kham citak gold khawng om leh zong tua pen lak ding hi. Gold le diamond om lo phial ahih leh zong, gentehna in rare earth om ahih leh zong tua pen i lak ding hi. Mipite in i deih penpen kizong hi in ah, i deih penpen i ngah loh ciangin i ngah penpen lak hun a tun hun om hi. Tangvalpi kum 30 zizongte bang hi leh a deih mahmah uh pen kum 23 pha dingin ah, a mel hoih dingin ah, buaih man dingin ah, buaih ngah khin dingin ah, nasep ngah dingin ah, a tawbo pian dingin ah, a awm zong hoih dingin ah, a mai zong tangsiat khawng dim lo ding cih pen tangvalpite zi deih hi. Ahi hang a tenpih taktak pen a ngah penpen tawh kiteng hi. Tua danin ah Zomite in zong i dinmunte ah i deih pen i deih hi a, ahi hang i ngah pen zong i lak hun a tun zel kul hi. Tua hi manin tuni-in ah ZNP ah i deih pen i ngah khit kei leh zong, i ngah pen hoih taka Zomite deih bangci zat theih ding, i pau bangci kep theih ding, i lai bangci kipan kik thei ding, lai holh peuh sin lo dinga Pasian tun-ah mang honsak ahi ve. CC government a cidam suak zenzen hi leh Tonzang ah lai holh hong kipan masa ding, tua khit ciangah Tedim ah a banban hong pai ding ahi ve. Ahi zong tun 2014 a Tedim ah CNF te liaison zum neu bek a hon ding pen kithuak lah mahmah ahi ve Zomite in. Tua pen CC government sungah kankuat theih nading lampi a om ngiat lo ding hi napi in Pasian in na awi het lo. Zomite tampi tak galmai khawng hong paisak in ah, Zomite do ding pen Zomite mah CC government hong sawl kei in ah, eiteng kithatsaksak in ah. Ahi hang tua pen Pasian a awi loh ciang vua, a sum uh, a pai uh, a mang a mangthang, sawm a khatte zong mangthang, a sum palai nasemte Aizawl khawngah hotel tung pan a kineih tawh, a kisawnkhia tawh, a kitakpi tawh bangteng a tuak uh tawm tuan lo. Bang hang? Pasian in a awi loh taktak ciang nak hepeuh piang khin tuan lo. Tua hi ciangah Pasian in pen khamtungah a diakah Zomite a tam pen hihna sungah laiholh sin liang ding pen Pasian in ngawi lo, kisamsa lo. Tua hanga tuni-in ah ZNP om hi cih i phawk ding tua. US politic le US news tuamtuam i gen sangin ah tuni tua hun ahih manin tua teng hong gen om, ka gen nop tam zaizai peuhmah in ah, ahi hanga i pute in ah hun sawtsak kei ni ci a ciang tua pen minute 10 peuhmah pha in ci-in ah lungdam peuhmah hi.